m'Malawi. Ndi a MCP akamakakamira kuti olo zivute zisavute olo mutani ife sitikuchoka mukumandimvesa chisoni kopsa. Chimene chikukulimbisani mtima kuti inu simukuchoka ndi chani. kumeneko ndikulankhula kwa Mr. Phiri pano pa Nyasa Voice Box kwauza anzathu ochikondo chipande cha Malawi Congress MCP kuti kodi makamadzi kukuda pa mtima kuti boma ndi lomweli mungotimvetsatu chisoni chifukwa kuti zinthu mdziko muno sizili bwino ndiponso kuti inuyo muwinanso pa 16 September pano muyiwale kodi inuyo mukudalira chani kwenikweni. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box timvere mkulu ameneyu kuti kodi Mr. Phiri ayimaliza bwanji nkhani imeneyi tipakamaliza timati musangochoka mwachizoloweza Malawi chonde mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji Malawi anzanga kulikonse kumene mukundimva usiku uno lero pa 21 August 2025 tikuyankhula mkatikati mwa usiku ndipo tiyankhula mofasa kwambiri koma nkhani ndioti tiyendere limodzi. Ine ndine the commander of freedom fighter Mr. Phiri. Akuluakulu tonse taona ena mwa ife mwina sitinaone koma amene ali kulilongwe kuno wazionera yekha amene Professor Arthur Peter Mutharika amadusa kumapita chigawo cha kumpoto. Ineyo ndikamakuwuzani kunena kuti ine ndili pa ground pano ndipo ndili kunoko kulilongwe. Ena mmaona ngati kuti ameneyo akungokamba nkhamba kamwa chabe. Ena mmaona ngati kuti tikamanena kuti akumva kutentha mmaona ngati mwina tachita kutumidwa. Koma ndikukusimikizirani kunena kuti ife timayankhula posatengera kutumidwa koma potengera mavuto amene Amalawi akukumana nawo siku ndi siku. Olo titati tisayankhulepo koma Amalawiwo aeni wake akuona chifukwa ana ambiri mdziko muno asiya sukulu chifukwa chakusowa ma school fees. Ambiri akumangopita ku sukulu opanda sopo. Ambiri zovala zinatha kalekale akulephera kugula zina chifukwa kandalama kumati akakapeza akumangogulira zakudya. Panopa china chilichonse chinadula modetsa nkhawa kwambiri. Ndiye ife tikamanena timakhala ngati tikungowakumbusira Amalawi mavuto amene akukumana nawo. Kunena mwachilungamo mosabisa izi sizikanafika apayi. Koma chifukwa cha ulamuliro ongokhutisa mimba zawo lero lino anthu akuzunzika choterechi. Ndichomvetsa chisoni kwambiri chifukwa wina aliyense akumati akakhala akumazifunsa kuti kodi amene anatilozayo ni ndani. Amene anatilozayo ni ndani. Panopa chinthu ngati chikuyenda business imene ikuyenda ndiye ndiyogulisa mafuta pa black market. Basi popanda kugulisa mafuta pa black market iweyo kumakhala chisiru kwambiri. Chifukwa padakali pano ndifuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti anthu mmakomomo ali pa umphawi osati wamasewera. Umphawi wazaoneni. Olongakhala kugulisidwa mafuta pa black market koma mafutawo akumakhalanso chiopsezo ku miyoyo ya anthu chifukwa mwana kungoseweresa pang'ono kungosewera pang'ono kuti mwina amaseweresa moto akumapezeka kuti nyumba yonse yayaka moto. Ichi ndi chiopsezo ndi ngozi. Sikuti anthu akugulisa kukondwa iyayi koma akudziwa kunena kuti boma ili ndi boma lolephera palibe kuti lingateteze anthu chilichonse kumangoononga. Ndiye ine ndikamanena kunena kuti akuluakulu mopempha mokulilirani koma chonde pa 16 September sikutali tikusala ni mawiki atatu enieni. Mawiki atatu enieni chifukwa wiki ino ndeta imaliza kale. Kodi takonzeka? Chifukwa ngati tusitipanga kusintha
kulichosa boma iliro la MCP limene lili la Nkhanza limene likusogozedwa ndi Chimwendo Banda. Chifukwa pano tikamaona bwinobwino tikumaona kuti Achakwera mapiko anachola kale, anachola makupe ndi Chimwendo Banda akuapusisa koopsa, akuapusisa koopsa. Ndipo akatuluka mboma Achakwera azakhala pasi ngomazi kukuda pachifuwa, chifukwa Chimwendoyo azakhala kuti iyeyo Chimwendo athana nawo, waapusisa koopsa Achakwera. Ai. Mavutowa sitinganame kuti palibe amene asakuona. Wina aliyense ngakhale mwana ngakhale mkulu akaona mavuto amene akuchitika m'malo imo. Ndi a MCP akamakakamira kuti olo zivute zisavute, olo mutani ife sitikuchoka, mukumandimvesa chisoni koopsa. Chimene chikukulimbisani mtima kuti inu simukuchoka ndi chani? Mukudalira usataniki? Chifukwa ngati mukudalira usataniki ndifuna ndikusimikizire nuna kuti ziko lino uli ndi usataniki mugwa nawo pambalambanda. Ngati mumadalira kunena kuti poti ambiri ife ndi asataniki basi tigwisa ntchito usataniki umene, ndikukusimikizira nakula sizitheka. Munthu akamafa sikuti amakhala kuti amalephera kukhala ndi nsamiro iyayi. Maka azisogoleri chonchi. Mukamagwa chonchi mmakhala kuti pali nsamiro. Sikuti anthu osangakutulukeni one time iyayi. Koma ena kukuchemererani kumakuzwa kuti uyu ndiye chisiru. Chisiru. Akumakuchemererani inu kumamva ngati kuti anthu akukomberani m'manja, azimayi kumayimba nyimbo kumavina, koma akuziwa kuti uyu ndiye galu weniweni galu. Otolo kumvotera sitingamvotere. Moti ndifuna ndikusimikizeni kunena kuti kukutengani inu Achakwera kukusiyani apo ndiye kumutenga Boni Kalindo nkumusiya apo. Ndikunena kuti Amalawi tamvotereni munthu, ndikukusimikizirani Boni Kalindo akhoza kuwina. Ndikukusimikizirani Boni Kalindo akhoza kutenga mavoti osati masewera iyayi. Chifukwa Boni Kalindoyo amatchula mavuto enieni Amalawi akukumana nawo. Koma inu kukuwuzani kuti mdziko muno muli mavuto akuti. Mmangoti tikudziwa mavuto tikudziwa Amalawi pilirani beni. Amalawi apirira mpaka naliti? Anthu azingopirira mpaka 2030 pomwe inu mukusangalala zona. Mafuta amene akusowera mdziko muno, mafuta china chilichonse chavuta. Ngakhale ana ku university akukulemberani makalata kuti mwathandize transport yoti abwerere kumuzi kwawo. Chimenecho ndi chisindikizo chonena kuti ziko limwe lilephera. Bwerani poyera mwauze anthu kunena kuti ayi akuluakulu ziko ndalilephera. Koma kumakakamira kumanena kuti ndikwanisa zochitisa manyazi ngakhale kumasupporters yanu. Olo anthu magrupu akumalephera tu kubwera poyera nkunena kuti ine ndi Wachakweratu. Akumalephera kunena kuti ine ndi Wachakweratu. Akumathamangira kumatenga ma audio amene akuoneka kuti akunyoza opposition ndi kuwathamangira kuwagawa fast. Koma onena kuti akukamba za Achakwera akumakhala chete. Manyazi. Uzowa kuti olo tizimuchemerera Achakwera, tizimuchemerera kuti watani. Thumba la chimanga pano pa madera 90,000. Thumba la chimanga 90,000. Munthu oti wakumuzi akulephera kupeza ndi 2,000 yomwe ndi asungire 90,000 ndi masewera. Asungire 90,000 ndi masewera.
ziko iliro tikamanena kuti likulamulidwa ndi zinyawu sikuti tikunamayi chifukwa tinaona ifeyo titapanga study tinaona kunena kuti chinyawu sichimavula zinyawu zache zija ndikupita kukasambasamba nkuvala suti nkumayenda pansewu kenako ndikusintha pologalamu ndikuvula suti ija kuipa chikapo ndikuzipakapaka ndowe ndikumayenda munsewu mwali mbulanda sizimathekayi nyawu simafika pa saizi imeneyoyo ayi koma apapo ndi ziko mene layendera masiku awawo olo nyawuyo ikumachita kunena kuti aha watidzolowera nyawu ikuyesa kupempha umundu sizikutheka ikuyesa kupita munda uwu kuti ikabe chinangwa sizikutheka nyawu imeneyoyo ikulephera kuti ndiye olo tilowere kuti ziko mene lafikira ayi achakwera ndinu munthu ochititsa manyazi mwaona zimene aprofesa Arthur Peter Mutharika mmene alili ena amati ayaye wakulu ameneyo wakulu amene mukuona mawu amphamvu amene akulankhula mkulu ameneyi mawu amphamvu mawu opasa chiyembekezo kunena kuti ziko lathu launungidwa likuyenera kuti libwerenso mchimake anthu tizikhala maufulu mziko munomo aliyense azipanga zimene akuganiza mabizinesi kaya kulankhula amene akuganizira kulankhula chilungamo asamaopsezedwe iyayi munthu asamaopsezedwe iyayi koma ulamuliro wanu wakhala ukwaopseza anthu kumansaka mpaka wabakiri muluzi TV kumansaka ntanyiwa nkumansaka boni kalindo nkumandisaka ine ndi ofesi yanga mukuiziwa mumaleka bwanji kubwera kuti muzandikhape ku ofesi kwangako ofesi yanga mukuiziwa koma boma ili chifukwa chakulephera ndi boma lochititsa manyazi olonga khale maiko otizungulira akumamva nafe chisoni kwambiri olo azungu akumatiimbira mafoni nkumatiuza kuti inu kumeneko mukuyenera muganize bwino muchose zimenezo ndi chani munthu osaona olopogwira olo kuononga ya Malawi tiyeni mokonda ziko lathu programu ili apa tisogoze kwambiri tisogoze kaya chakudya tikasogoza chakudya aliyense azikhala ndi chakudya chache mmakomo tikatero tizipanga bwino mabajeti omagula zinthu zina chifukwa munthu sungasiye programu ya chakudya uzikathamangira kukagula nsapato zachani munthu sungagule nsapato uli ndi njala iyayi uzingogwiritsa ntchito phazi lomwepo kuti mulungu anatipasa phazi mulungu anatikonda kwambiri ndiye tiyeni tigwirane manja pa 16 pano tichose ulamuliro umene ulipowu chifukwa ulamuliro usungatipitise kwina kulikonse ulamuliro usungatipitise kwina kulikonse tifuchirira mziko munomo tifuchirira mukhale ndi usiku wabwino ine ndi the commander of freedom fighter Mr. Phiri